Peido mwur. Wasa lapalap sousohlok. Peido mwur. Wasa lapalap doakosa. Peido mwur. Isorangen en wehin Kiting. Peido mwur. Rosa. Nahna Lengkidi. Kan Kesawa. Nahnkeniei. Lepenmwar. Komdor. Kaia. Rospein. Depmwar. Lukpein. Wasai. Lapalap akan oh koarusie. Pere, ngehi pwang. Korot sousohlong. Korot doakosa. Sahkiso Nahnkeni. Korot Rosa. Kwenio Nahnalek. Kwenio Likend Kesawa. Sahk Nahnkeniei. Kwenio Rospein. Korot Lepenmwar. Luk. Kwenio Lepmwar. Lukpein. Kaping korot Wasai. Rolikiak. Pokon Sowet. Korot sousohlong. Pahn patohlahng Rolikiak komwi apwalih. Ma pwehki ih ohl me keieu poakohng lih, luhk en meriamen, e pahn sakarada. Ala. Mwohn ei pahn sakar, ei tohn sakaradahn, ei mweida, tohn mwaren, wahu en mwakalakal, tohn salong, nan mwaren wehi, Kapasa, nan mwaren wehi, Rosa, Nengele, Lakalma, Lukanka, Esawa, Nengele, Rospe, Nengele, Lupe, Wampuasai, Wesoka, Solakala, Erisoka, Rosia, Somasaka, Serilai, Kaliakalaka, Okoros. Ei tohn sakaradahn, ei raikan. Pwehki nan mwaren wehi, ei pahn patohwan kaiu, Oh, se pil perenki kupwur. Nin duwen ah ketin koasoanehdi, oh rahnwet mahlek riau kaping. Kapakap oh nanleng, ara paliwar wia mwekid kaperen ieu oh mwekid kak rehn Rosa Lepen Mark, Lepen Mark. Oh mwuri ahi pahn soiahda, oh mwail kauri. Nan mie ohl emen, me inenen perenki light. Ahpw mie light me pil patohwan ia, e pil kauri. Ahi patohwan kauri. E pahn pil ahpw pil patohwan, e pil patohwan api. Api api pil patohwan, e lien pwuhdio. Ahpw kak. Eri ohl ahpw madamadau, ahi patohwan, lakapw pahn patohwan, patohwan ia. Wehi menda, ahpw pil pwurala. Lakapw ia tungoal koasoio pala, ahpw ia pwurodo, pwurodo, ahpw pil suhdo, suhdo pwone. Ahpw pil kak. Eri ahpw pil lakapw kan ira patohwan, ahpw ia pwurodo, pwurodo, ahpw ia pwurodo. Wehi menda I patohwan, ahpw ia tungoal koasoio pala, ahpw pil suhdo. I kawekawei pwurodo, pwurodo, pwurodo. Sinolon China kis, e patohwan ale pwainan suhdo. Ahpw ale lel pwurodo. Ia mwohn, I kin patohwan rong, me ma pahn paki, a pahn tungoale, a pahn lelele, a pahn ritida, a pahn rapahki, a pahn ia. Sohte a tungoal mwohni. A ehu kak kapakap. Maing. Ei, komwi lelehdi nan sapwellimomwi pwuhk, e ma I anahne mehkot I kak paki. Eri rahnwet I men tungoale sapwellimomwi. Komw kupwur kalahngan oh kasawih komwi ahi tungoal sapwellimomwi. Eri, pwurala ni ahi tungoal imw, awiawi, ahpw Kauno pahn kasawih sapwellimomwi. A wahnpoaron men patohwan kalahpo wen ah tepin kaimwa. Ih tuhpene kalas 60 patohwan lak 60. E patohwan mwohni sena mwahu, Kauno kaping ahi tungoal kaping. Nan kalas 60 patohwan lak. A madawada, e pil kamwrong kak. Ahi saradahla kak, maing. Kalahngan ong komwi rahn wet. Ahmw patohwan ahi tungoal kaping. Ahpw I men paki met, a komw pahn kadarala I men doare. Komw kadarala, kadarala wahnpoarono. A kihsang kilok kas kilok kihsang. I men sakarahki kakasa. Oh, nana, pwungla, nana, men pwungla. Ahi tungoal kahrepe patohwan pwungla. Oh, patohwan men pwungla. Ih patohwan pwungla, rongorong pwungla. Eri ahi kawehwe me kahpwal pwungla, oh, lelepen pwungla. Ahi patohwan pwungla, pwungla, patohwan pwungla, ni, lele, kakai, pwungla. Ahpw I men keieu kapinga, tohn pwungla, arail kak kupwuren kupwur arail wadahki, oh kolokol en pek meleilei nan pwungla. Irail kak pwungla se ionek, irail pwungla, ahpw irail tungoal mahs, wehwehki wiahla irail tungoal trade market. Eri ahpw se iang ie saipon. Kala mahs, mahs. Nan mwahnki pwungla, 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 pwungla. Kala pwungla kahpwal, ahpw pwungla mahmahsen kilang sehse. Kaika. Mehkot limau ke pirpir dohsang doh sehse. Ahpw pwungla patohwan kupwukupwure. Dahme I men ngamwi dohsang, kaika pwungla kahpwal. Pwungla doh sehse. Ni te. Eri ehu rahn ahpw mahsanihong sapwellimomwi. Ahi, patohwan, patohwan dahme limau pwungla kahpwal kan. Irail patohwan ira pwungla sakarki kan. Ahi, nan mwahnki. Sehse pein, sehse pein, nan patohwan. Ahpw sehse patohwan, I patohwan sehse pein oko. A nohno mahsen. A mwahnki patohwan irail. Maing, patohwan. Kapinga rehn mahso, en iang ihte. Ahpw mwo sehse pein oko, kohdo ira, kohdo ira, sehse pein oko, ira na pahpa ira mahs. Eri, Ira patohlahro patohwan sarawi keieu, iangahki mwahs. Mwahso patohdo, kousoanki Pingelap, ngehi pahn, mehmehla Pingelap. Mie dahme wuhlongala nan lukepen deke, wasa mwahso. Pwihn. A nanmwarki ahpw kangoange sapwellimomwi. Kumwail kohwei, kumwail iang kaini tohn imwen. Iang imwen mahsen, ansou me kaini kan rahn mwahu, a kumwail scatter. A kumwail ahpw pahn pwul pwapwano pwunopwun sang siniaien kouda serepein akan tamar. A kumwail en doarehsang pwe de luhswohng nan siniaien. Eri irail sipeliong, kaini ko pohn mahso, serepeino ansou me rongamwahu me mwakamwakaren sinia, e luhsang nan pwapwasang nanmwarki, kamano. Kangdang kohla, lusla pohrail, kohla nan siniaio, kapan salehdala. Rahnwet dahme patohwan Pingelap, met mehlel kak. Eri ahpw soai kesempwal ong seri, ieu me mehn Pohnpei solahr wia. Kitail solahr soai ong sapwellimatail seri ka pwe mehn Pohnpei mahsanih, seri e mihte nan kadeik rongo. Eri, mendahte ma serio, a nohno mahsen me soangen soai kesempwal, limpoak en nohno oh nai. Serio pil tamataman mendahte mahsen. Rahnwet kitail weliankihdi soai kasdo me poakepoake sang liki, I men kaweid, a nohno kitail en kak pwehki rated R, oh restricted. Seri sohte kak iang patohwan. Pwe kaidehkin kasdo suwed, a soangen